Go mbeannaí Dia dhaoib agus tá fáilte romhaibh ag clár na seachtaine seo. Sé Ard-Stiúrthóir Chomhaltas Cheoltóirí Éireann, Labhrás Ó Murchú, a bheas ag comhrá liom ar an gclár seo anocht. Is i gCaiseal Mumhan i gContae Thiobraid Árann a rugadh é i mí Lúnasa 1939. Tá an-bhaint aige le cúrsaí polaitíochta, ar ndóigh, tá sé 16 bliana mar Sheanadóir le Fianna Fáil, agus, ar ndóigh, maidir le cúrsaí Comhaltais dhe, tá baint aige leis sin ó bhí sé a dhul ag an scoil. Go deimhin, is i 1969 a ceapadh mar Ard-Stiúrthóir é. 100,000 fáilte, a Labhráis. Go raibh míle maith agat, a Mháirtín, agus tá an-áthas orm bheith anseo leat. Agus an-áthas orainn féin thú bheith ann chomh maith. Achar an-fhada siar go dtí 1969, post mór fada lánaimsireach a bheith i d'Ard-Stiúrthóir, is dóigh. Sea, is dócha i slí níl sé chomh fada sin nuair a bhíonn tú ag dul siar ar bhóithrín na smaointe, ach is cinnte go bhain mé an-taitneamh go deo as bheith mar Ard-Stiúrthóir ar an gComhaltas agus do bhuail mé le daoine breátha, ní amháin sa tír seo ach ar fud na cruinne freisin. Ar ndóigh bhí tréimhse déanta agat mar Uachtarán roimhe sin, ar chuidigh sé sin le do phost Ard-Stiúrthóir? Do chuidigh, sea. Toghadh mé mar Uachtarán ag Comhdháil an Chomhaltais i 1968, so bhí tréimhse 3 bliana ansin, ach tháinig mé thar n-ais arís mar Uachtarán ina dhiaidh sin ar feadh 3 bliana freisin, agus ag an am sin do bhí géarghá le forbairt a dhéanamh ar an gComhaltas, mar bunaíodh an Comhaltas i 1951 ach fós do bhí roinnt mhaith oibre le déanamh chun é a neartú agus é a leathnú chomh maith. Ab é an chaoi a bhfuil sé anois a'd go bhfanfaidh siad go n-éireoidh tú as nó sin go n-iarrfar leat éirí as nó bhfuil, ní rud é a bhíonns toghchán ná tada lena aghaidh. Níor chuir éinne ceist orm go fóill ar aon nós agus cúpla uair a bhí sé ag teastáil uaim é sin a dhéanamh ach de réir dealraimh tá an tArd-Chomhairle agus na baill sásta go leanfaidh mé ar aghaidh. Buíochas mór le Dia tá cúrsaí sláinte go han-mhaith agam agus is dócha go bhfuil neart ionam go fóill ar aon nós. Buíochas le Dia, tá do chlann, tá tú ag breathnú go breá bail ó Dhia ort agus nár laga Dia thú. Anois, nuair a chuaigh tusa isteach i d'oifig le hí bheith i d'Ard-Stiúrthóir, chuala mé go b'é ceann de na chéad litreachaí a scríobh tú ná ag Charlie Haughey agus ní litir an-deas a bhí ann. Bhuel, an chéad litir a scríobh mé, bhíomar ag lorg deontas mar ní raibh Ard-Oifig ná faic mar sin againn agus do fuair mé diúltú ana-thapaidh go deo. Ach ansin do scríobh mé litir nach raibh ró-dheas agus a bhí thar a bheith dána agus 2 lá ina dhiaidh sin do fuair mé cuireadh ó Charlie Haughey, a bhí mar Aire Airgeadais ag an am, dul isteach chun bualadh leis agus D'iarr mé ar Séamus de Brún agus Sylvester Mac Conmhaí teacht isteach liom agus is cuimhin liom ag an gcruinniú sin, bhí sé an-shuimiúil go deo mar níor thug sé mórán aird orm i dtosach, bhí sé ag labhairt le Séamus agus Sylvester agus do chas sé timpeall go hobann agus chuir sé ceist orm cén mhéid airgid a bhí ag teastáil uait agus dar ndóigh bhí carn mór airgid á lorg agus dúirt mé 11,000 don bhliain iomlán, sea don bhliain iomlán. Cén mhéad bliain, mí atá fágtha anois? Bhuel, tá 7 mí fágtha. Tá mé chun 10,000 a thabhairt duit an chuid eile den bhliain agus amach anseo beidh deontas bliantúil agat. So, sin Charlie Haughey. Sea. Agus ní raibh ciall ar bith leis an leitir diúltach a fuair sibh, mar sin a raibh? Sin é díreach agus is dócha i slí nuair a chuir mé an litir eile, sin an saghas duine a bhí ann, do thug sé faoi ndeara is dócha go raibh mé réasúnta dáiríre. agus nach raibh mé chun a imeacht go breá simplí gan b'fhéidir freagra ceart a fháil. Ach caithfidh mé a rá gur chabhraigh an deontas sin go mór linn mar do bhí ar ár gcumas timirí a chur ar an mbóthar, d'osclaíomar Ard-Oifig in Áras an Chonartha i mBleá Cliath. So bhí orainn a lán, bhíomar in ann a lán a dhéanamh toisc go raibh deontas mar sin againn. Cé air anois a bhfuil an stampa láidir buailte nó cé hiad na daoine is féidir a rá a thosaigh Comhaltas Ceoltóirí Éireann an chéad lá riamh? Sea, bhuel, na daoine, bunaíodh an Comhaltas i Muileann gCearr i 51 agus bhí daoine ansin cosúil le Paddy McElvaney agus John Keenan agus mar sin agus ba dhaoine iad siúd a bhí an-stuama go deo, ceoltóirí cosúil le Leo Rowsome, mar shampla, agus Paddy O'Brien ó Thiobraid Árann agus mórcheoltóirí eile mar sin. Bhí mise réasúnta óg nuair a thosnaigh mé, 29 mbliain d'aois. Bhí taithí ag na daoine seo ach thug mé rud amháin faoi ndeara, go rabhadar thar a bheith praiticiúil in aon rud a dhein siad. So d'fhoghlaimíos a lán ó na daoine sin agus tá mé go mór faoi chomaoin acu agus is dócha go bhfuil an náisiún go mór faoi chomaoin acu Agus, ar ndóigh, mar a labhair tú ansin ar Leo Rowsome agus ar Paddy O'Brien agus na ceoltóirí móra eile, idir píobairí agus fidiléirí agus chuile mhíle ní, chuir tú aithne orthu. Is dóichí go b'in, is dóichí go b'in saibhreas ann féin dhuit féin. Ó, gan aon dabht in aon chor, mar bhí na daoine seo, is dócha, ba ealaíontóirí iad den scoth a bhí iontu, bhí ardchaighdeán acu sa cheol agus do thuig mé go maith gan daoine den tsaghas sin ag an tréimhse sin go raibh gach seans go mbeadh an ceol thíos go mór ach is dócha do sheasadar an fód díreach ag an am ceart agus do thuigeadar chomh maith más rud é go raibh seans ag muintir na hÉireann go mbeadh suim acu sa cheol. So leis na fleánna ceoil agus mar sin tháinig an ceol amach go poiblí arís. Sea. Thosaigh sibh ansin Fleadh Cheoil na hÉireann, tá sé ann ó shoin agus in áiteachaí éagsúla rud. Raibh sé sin sa bplean ar an bpointe agus a bunaíodh Comhaltas? Sea, do bhí, gan amhras. Bhí an chéad Fleadh Cheoil, is dócha, i Muileann Cearr féin agus bhí ionadh, is dócha, ar bunaitheoirí an Chomhaltais gur tháinig sluaite breátha ag an am sin agus caithfidh tú a thuiscint, you know, nach raibh sprid chomh láidir sa tír ag an am, bhí an-chuid daoine ag dul ar imirce. Ach má fhéachann tú ar an Fhleadh Cheoil deireanach a bhí sa Chabhán, mar shampla, do bhí 300,000 duine i láthair ag an bhFleadh Cheoil sin, 75% des na daoine sin, daoine óga a bhí iontu. So is cinnte gur éirigh go maith leis an smaoineamh sin. Agus cén fáth, a déarfá féin anois, fiú amháin gur tú an tArd-Stiúrthóir, cén fáth go bhfuil an méid sin ag tíocht ann agus an méid sin tóir air? Is dócha i dtosach gur ócáid an-phléisiúrtha atá ann. Ceapaim chomh maith go bhfuil féiniúlacht náisiúnta i gceist ag na daoine a thagann ann agus, mar shampla, do bhí Fleadh Cheoil na hÉireann sa Tuaisceart an chéad uair i mbliana, beidh sé ag dul go Sligeach an bhliain seo chugainn. So níl aon amhras faoi ná go bhfuil éileamh ar na fleánna seo ach ceapaim gur féiniúlacht náisiúnta agus camaraderie na rudaí is tábhachtaí. Anois, cén fáth nach raibh Fleadh Cheoil na hÉireann i Muileann gCearr ón gcéad cheann? Nach shílfeá anois go mbeadh sibh in ann ceann 50 bliain nó iad seo 60 bliain a dhéanamh? Tá Matt Nolan dhá iarraidh le fada ann. Bhuel, sin ceist an-mhaith agus táim cinnte go mbeidh muintir Mhuileann gCearr ag féachaint ar an gclár seo agus ag súil le freagra. Bhfuil tú ag tabhairt geallúntas dóibh? Ba bhreá liom féin cinnte go rachaidh sé thar n-ais go Muileann gCearr. Now níl iarratas oifigiúil faighte againn ach táim lán cinnte go dtiocfaidh siad thar n-ais. Beidh daoine ag díriú anois go mórmhór ar 2016 agus tá mé ag ceapadh go mbeidh suas le 5 iarratas isteach so tá gach seans go mbeidh Muileann Cearr ina measc don bhliain sin. Agus, agus deirtear liom gur, gur chuir an Fleadh Cheoil a bhí i Muileann gCearr i 1960 is leathchéad bliain ó shoin, gur chuir sé ainm an Chomhaltais go láidir sna páipéir. Bhí, bhí roinnt de na sagairt ag tabhairt amach, bhí an aimsir go breá agus bhí, bhí daoine, fir agus mná struipeáilte nach bhfeicfeá in áit ar bith ag an am sin. Suimiúil go leor, tharla an rud céanna nuair a bhí Fleadh Cheoil na hÉireann i gCaiseal Mumhan agus is cuimhin liom ag an am go raibh Bantracht na Tuaithe ag tabhairt amach chomh maith agus do bhíodh clár ar an teilifís gach seachtain agus cartoons le Terry Willers agus oíche amháin do bhíodh na Bantracht na Tuaithe ag rith im dhiaidhse agus an chéad cheann eile mise i ndiaidh Bantracht na Tuaithe. Ach nuair a fhéachann tú siar, bhí na hamantaí sin neamhurchóideach dáiríre, just go raibh daoine ag baint spóirt agus sult as an rud, ach ní raibh taithí uaireanta ag daoine áirithe ar sluaite ag bailiú le chéile. Ach tá anois, buíochas le Dia. Agus craobhanna anois bunaithe in áiteachaí. Cé méid craobh ar fad anois atá ag Comhaltas Ceoltóirí Éireann? Tá 220 craobh againn anois agus tá siad i 15 tíortha ar cheithre mhór-roinn i láthair na huaire. So má théann tú chun na Rúise, tá craobh i Moscow, tá craobh sa tSeapáin, i Tokyo, is féidir leat dul go Sydney nó Londain nó áiteacha eile. Agus chomh maith leis sin, Meiriceá Theas anois, tá 4 craobhacha ansin, tá 2 cheann san Airgintín, tá ceann i Chile, tá ceann i Colombia chomh maith. Tá siad sin ag fás ana-thapaidh. Níl fhios agam cad ina thaobh ach tá suim againn ina leithéid. Sin anois ar fud an domhain, a Labhráis, a deir muid. Ach an bhfuil spéis ar bith ag, nó céard tá suas, abair, lucht na Gaeltachta anois? Ní hin an oiread sin craobh Chomhaltais a bhíonn sna ceantair Ghaeltachta, an bhfuil? No, mar is dócha, an Ghaeltacht is sampla ann féin ar an gcultúr é. Tá an cultúr beo sa Ghaeltacht, tá an Ghaeilge beo agus is dócha an Ghaeltacht, sé sin tobar an chultúir. So b'fhéidir gur é sin ceann des na cúiseanna ach níl aon amhras faoi ná go bhfuil an-ghníomhaíocht ar fad sa Ghaeltacht ó thaobh an cheoil, rincí agus go mórmhór rincí ar an sean-nós. Agus, you know, táimid go léir go mór, go mór faoi chomaoin ag an Ghaeltacht mar ach amháin go raibh an Ghaeltacht ann ins na caogaidí agus na seascaidí nuair a bhí roinnt daoine ag éirí diúltach agus fiú amháin nimhneach ó thaobh na Gaeilge, is na Gaeltachtaí a sheas an fód ag an am sin. Fuair tú go leor amach as Comhaltas, bail ó Dhia ort. Fuair tú do bhean as Comhaltas nach bhfuair, nach raibh baint mhór aici féin, Úna, Úna Ní Rónáin, ab ea? Sea, bhí sí mar rúnaí ar Chomhairle na Mumhan agus do bhuail mé léi ansin agus do bhíodh sí ag múineadh i gcoláiste Gaeltachta le Muiris Ó Cinnéide ar an Muiríoch i gCiarraí agus bhíodh mise ann freisin so is taobh istigh den chiorcal sin a bhuaileamar le chéile. An raibh cuid de cheoltóirí móra na tíre ag an mbainis? Is dócha go raibh leath des na ceoltóirí ann ag an am, bhí, bhí 500 nó 200 nó 300 duine, formhór acu ceoltóirí, daoine cosúil le Paddy O'Brien agus Leo Rowsome, Seán Ryan agus Brian O'Doherty agus daoine den tsaghas sin agus caithfidh mé a rá gur bhaineamar go léir an-taitneamh as iad a bheith ann. Daoine uaisle ab ea iad i ngach slí agus nuair a bhíonn siad agat mar chairde, Thugann sé sin misneach agus dóchas agus is cinnte gur thug siad misneach domsa an lá sin. An-fhear. Fan linn anois más é do thoil é, beidh tuilleadh cur síos againn ar ball, a Labhráis, agus sibhse sa mbaile, má fhéadann sibh an rud céanna a dhéanamh. Ard-Stiúrthóir Chomhaltas Cheoltóirí Éireann, Labhrás Ó Murchú, ag comhrá linn anocht. Beidh muid ar ais théis na bhfógraí seo. Céad fáilte romhaibh ar ais ag an gclár Comhrá agus Labhrás Ó Murchú ag comhrá liom anocht. Do mhuintir, bail ó Dhia oraibh, nó go ndéana Dia grásta oraibh anois is dóigh, ach sibh féin, fáisceadh agus tóigeadh as dream mór poblachtánach thú. Sea, do bhí m'athair, mar a tharla, bhí sé gníomhach i dtroid na saoirse, ach ba as Birkenhead, Sasana do mo mháthair, mar a tharlaíonn, agus. Cé a casadh ar a chéile iad? I, sa Bhreatain, bhí m'athair ag obair ann ar feadh tamaill, agus dar ndóigh, bhí mé an-mhórálach as m'athair, go raibh baint aige le troid na saoirse, agus is dócha i slí go bhfuil an poblachtánachas céanna agam féin. Agus tá. Tá, sea. Ins na caogaidí chaitheas tréimhse sa champa géibhinn ar an gCurrach agus caithfidh mé a rá go chuaigh sé sin i bhfeidhm orm go mór mar do bhuaileas ansin le mórphoblachtánach go raibh an Gaelachas agus an tírghrá go smior iontu agus bhí seansanna againn díospóireachtaí a dhéanamh ar cén saghas tíre a bhí ag teastáil. Bhíomar ag caint faoi féiniúlacht náisiúnta, athaontú na tíre agus mar sin agus ag an am sin bhí daoine cosúil le Ruairí Ó Brádaigh, ar dheis Dé go raibh a anam, agus. Sin é, bainteach é sin. Bhí Daithí, mo leithscéal, Daithí Ó Conaill ann chomh maith agus is cuimhin liom nuair a bhí mise ann d'éalaigh Ruairí agus Daithí as an gcampa ag an am sin ach na daoine seo, daoine breátha idéalacha a bhí iontu. Raibh tú féin, raibh tú san IRA? Sea, bhí mise ag Gluaiseacht na Poblachta ag an am agus ceann des na cúiseanna is dócha ná cheap mé go raibh cos ar bholg á dhéanamh ar na náisiúnaithe sa Tuaisceart agus nach raibh aon aird á thabhairt air sin, cé go rabhamar i gcónaí ag caint faoi ceartanna agus athaontú na tíre. B'in é ansin a dhírigh isteach thú le dhul ag déileáil le cúrsaí polaitíochta. Bhuel, is dócha go bhain sé sin go mór leis, gan aon amhras, mar do bhí sé ag teastáil uaim, is dócha, a bheith páirteach i saol an náisiúin agus chomh maith leis sin do bhí sé ag teastáil uaim seirbhís a thabhairt agus chomh maith leis sin do bhí mé ag iarraidh leanúnachas a chinntiú ins an oidhreacht a bhí againn sa bhaile. So, agus tá an-áthas orm go raibh an seans sin agam, yeah. Ach ó thaobh do chuid polaitíochta, tá tú i do sheanadóir anois le 16 bliana, bail ort go. Tá, toghadh mé i dtosach i 97, mar a tharla. Fianna Fáil, Fianna Fáil, sea. Feadh an achair. Sea. Sea. Agus tá mé mar urlabhraí anois ar chúrsaí cultúir agus cúrsaí ealaíona chomh maith agus cúrsaí Gaeltachta agus caithfidh mé a rá go bhfuil mé ag baint an-taitneamh as ach chomh maith leis sin is dócha go dtugann sé ardán dúinn ár dtuairimí a nochtadh, b'fhéidir go mbeadh baint éigin againn le polasaithe agus chomh maith leis sin gur féidir linn scrúdú ar pholasaithe na Dála chomh maith. So tá an-áthas orm go raibh seans. An aontaíonn tú anois le chuile shórt a bhíonns ar bun ag Fianna Fáil? Bhuel, tá, tá mé lánchinnte faoi rud amháin, go bhfuil sé níos fearr bheith istigh sa chiorcal agus ag iarraidh do thuairimí féin a chur chun tosaigh, más rud é nach, go bhfuil rudaí nach bhfuil tú sásta leis, gur féidir iad a athrú agus chomh maith leis sin, b'fhéidir na daoine maithe a aimsiú agus b'fhéidir tuairimí a chothú eadrainn féin. So, ní féidir a rá riamh go bhfuil tú go hiomlán sásta le aon pháirtí ach ó mo thaobhse tá mé sásta go bhfuil mé ins an páirtí ceart. Sea. Tá rud mór ar bun agaibh le haghaidh 2016, ar ndóigh. Beidh sé ar fud na tíre. Sea, tá. Beidh comóradh 100 bliain á dhéanamh againn ar Éirí Amach na Cásca agus tá club ar a dtugtar The 1916 21 Club agus tá siad, agus tá mé páirteach ins an obair seo, go bhféadfaimis a bheith cinnte go mbeidh comóradh ceart don phobal ar siúl, ní amháin ins na cathracha ach ar fud na tíre freisin agus táimid ag iarraidh seans a thabhairt do gach dream gur mhaith leo a bheith páirteach ins an obair sin. Ní ag imeacht ó scéal na polaitíochta, ach an bhfuil sé socraithe agaibh cé mbeidh Fleadh Cheoil na hÉireann an bhliain sin? Níl sé socair go fóill ach táim lán cinnte go mbeidh ar a laghad 5 iarratas nó b'fhéidir 4 nó 5 iarratas. Tá go leor á iarraidh 2016. Tá, sin é díreach. Mar is dócha toisc gur 2016 a bheidh ann, toisc go bhfuilimid ag caint faoi chúrsaí cultúrtha, is dócha go mba bhreá le bailtí áirithe an ócáid mhór sin a bheith acu. So, níl fhios againn go fóill cén áit a bheidh sé ach is cinnte go mbeidh ócáid speisialta ann. Caint ar an bpolaitíocht, a Labhráis, ar ndóigh, fear mór eile, Pádraig Mac Piarais, fear mór le rá, tá baint mhór a'd le Fonnadóireacht an Phiarsaigh, nach bhfuil? Sea, tá mé mar chathaoirleach air ó 1978 agus an t-am sin do bhí an-chuid imeachtaí againn, do bhí Glór-Réim an-mhór i mBleá Cliath ina raibh suas le 100 aisteoirí proifisiúnta, bhí Scoil an Phiarsaigh, Gradam an Phiarsaigh agus an-chuid foilseachán. Now, séard atá fágtha anois ná Gradam an Phiarsaigh, bronntar gradam ar dhuine faoi leith gach bliain. Ach tá mé ag súil, b'fhéidir le 2016 go bhféadfaimis athnuachaint a dhéanamh ar an smaoineamh sin arís. Thiar i Ros Muc tá siad ag cuimriú iarsmalann nó áit a dhéanamh i gcuimhne an Phiarsaigh. Bhfuair sibhse mórán tuairisce air sin nó bhfuil sibh in ann mórán cúnamh a thabhairt dhóibh dhá n-iarrfaidís oraibh é? Bhuel, bhí an-áthas orm a chlos go raibh sé sin ag tarlú mar tá Ros Muc is dócha ar cheann des na háiteacha is stairiúla agus is suimiúla i saol an Phiarsaigh agus ba bhreá linn cabhair a thabhairt agus dar ndóigh tagann an-chuid daoine ar cuairt chuig Ros Muc agus do bheadh sé go deas dá mbeadh forbairt déanta air. Sea. D'fhéadfá bheith i do shuí sa gcathaoir sin anois amach ar maidin agus d'fhéadfá bheith mar, mar Uachtarán na hÉireann. Chomh maith le bheith d'Ard-Stiúrthóir ar Chomhaltas. Sin rud a bhí go mór sa nuaíocht nuair a bhí an toghchán ar bun, go raibh tú ag dul a rith. Sea, mar a tharla, do tháinig daoine chugam ag an am, daoine áirithe go raibh baint acu le cúrsaí toghcháin agus d'iarr siad orm m'ainm a chur ar aghaidh. I dtosach bhí leisce orm é sin a dhéanamh ach dhein mé machnamh air agus do bhí orm a fháil amach i dtosach an bhféadfainn na hainmniúcháin a fháil ó 20 Teachtaí Dála agus Seanadóirí agus fuair mé amach go tapaidh go raibh sé sin agam. Chomh maith leis sin, tháinig an-chuid daoine chugam le tacaíocht a thabhairt ó thaobh caidreamh poiblí, ciste a chur le chéile agus mar sin ach mar a tharla do bhí sé socraithe ag Fianna Fáil ag an am gan iarrthóir a chur sa rás. Cheap mise gur chóir go mbeadh iarrthóir ann, d'aon ghnó is dócha, chun an brat a choimeád ag fulaingt agus an Gaelachas agus an Poblachtánachas a chur chun tosaigh, ach toisc nach raibh sé ag teastáil ag an am ón cheannaire, ní raibh sé ag teastáil uaimse aon deighilt a dhéanamh sa pháirtí, so do tharraing mé siar ag an am. Ar tharraing tú siar le brú ó cheannairí Fhianna Fáil? Bhuel, ní dóigh liom gur féidir brú. Dúirt sé liom nach mbeadh sé sásta go mbeadh mé ag dul ar aghaidh mar go raibh sé socraithe gan iarrthóir a bheith acu. So, do ghlac mé leis sin. Cé go raibh sé, caithfidh mé a rá go raibh sé ag teastáil ó an-chuid Teachtaí Dála agus Seanadóirí go rachainn ar aghaidh ag an am. Agus nach gearr a bhí siad ag athrú Fianna Fáil? Mar, b'fhéidir, níl 'fhios a'm an bhfuil sé fíor nó bréagach, ach nach raibh caint ann go raibh iarrta ag ag an gceannaire nó ag Fianna Fáil ar dhuine nó beirt eile rith sa toghchán sin i dtosach. Sea, d'fhéadfadh go raibh sé sin fíor chomh maith ón méid a bhí cloiste agamsa go raibh ach is dócha toisc go bhfuaireadar diúltú, is dócha séard a bhí i gceist ná b'fhéidir personality mór mar sin mar a bhí cúrsaí Nach raibh tú féin i do phersonality chomh mór le chuile dhuine? Bhuel. An gceapfá go ndéanfá an-mhaith dhá ngeofá cead a bheith ann? Yeah, bhuel, táim cinnte faoi rud amháin, caithfidh mé sin a rá, ón méid tacaíochta a bhí á thairiscint dom ag an am, chuir sé sin ionadh orm. Agus níl mé ag caint faoi duine amháin, bhí na céadta ann. Agus na daoine a bhí ag caint liom, bhí taithí acu ar toghachán roimhe sin freisin. So, i slí cheap mé tar éis tamaill, now dar ndóigh do bheadh orainn triail a bhaint as. Ach más rud é go raibh seans agam a bheith mar iarrthóir, níl aon amhras faoi ná go ndéanfainn an-iarracht dul chun cinn a dhéanamh. Bail ó Dhia ort. Bheadh muid ag fáil cuireadh inniu uait a dhul ag Áras an Uachtaráin. Bhuel, b'fhearr liomsa cuireadh a bheith ar an gclár seo anois. Níl a'inn ach leath nóiméad ach is deas an rud an suaitheantas na réadóirí bheith a'd ansin. An bhfuil an ceann óir agat, an bhfuil? Bhuel, ba chóir go mbeadh, dáiríre, mar tá mé, tá mé i, is dócha, im phioneer ó bhíos 14 bliana d'aois agus caithfidh mé seo a rá, ní haon ualach é ach a mhalairt agus tá an-áthas orm go bhfuil an scéal amhlaidh. Is trua nach bhfuil mórán díobh ann ach sin mar atá an saol i láthair. Ar ól tú aon deoir ariamh i do shaol? Ar ól tú deoch meisciúil ariamh? No, no, is cuimhin liom nuair a bhíos an-óg, b'fhéidir sé nó seacht bliana nó mar sin, go bhfuair mé blas cider ach ní raibh ann ach spúnóg ach no, ní raibh lasmuigh de sin agus tá áthas orm nár chuaigh mé ar an mbóthar sin. Tá an ceart agat mar dá n-ólfadh tú tuilleadh níl fhios cén cider atá dhá ól anois agus agus comhghairdeachas faoi na gradaim eile a fuair tú i gcaitheamh do shaoil freisin nach bhfuil am againn labhairt orthu inniu ach Saol fada a'd agus go raibh míle maith a'd, a Go raibh míle maith agat, a Mháirtín. Dia leat. Sin é anois é, Labhrás Ó Murchú, Ard-Stiúrthóir Chomhaltas Ceoltóirí Éireann agus sin é an áit a bhfágfaidh muid cúrsaí. Beidh muid libh arís le cúnamh Dé an tseachtain seo chugainn agus clár eile againn. Idir an dá linn, coinnígí féin ag caint, ag comhrá agus ag ceol agus thar rud ar bith eile, go dtuga Dia slán sibh ar fad. Go raibh maith a'd.